Nyob zoo, hnub no kuv xav los tham me ntsis qhia rau nej txog hais tias ib lub neej tuaj nyob ua ntsuag, ib lub neej tuaj nyob li tsis muaj vaj muaj tsev, cov neeg zoo li Hmoob lo lus hais tias qab choj, es yus muab hais lo lus tias qab choj los mus ua tau ib lub neej hais tias yog ib lub neej, yus ua li cas thiaj li dim ntawm lub neej tsis muaj vaj muaj tsev los rau lub neej muaj vaj muaj tsev. Kuv yog ib tug tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas, ntsib kev txom nyem ntau tsav ntau yam los yeej, yog muab suav ces yeej yog qab choj los mus nyob rau yus muaj vaj muaj tsev. Qhov qab choj no mas yus kuj tsis tau mus nyob qab choj tab sis yog thaum ua neeg nyob li Amelikas lawv lo lus lawv tias yog cov homeless ces, homeless ces yog tias yeej txhais tias koj tsis muaj vaj muaj tsev no mas. Ces yog tias thaum koj tsis muaj vaj muaj tsev, caj qhov ntawd los mus rau qhov koj muaj vaj muaj tsev no ces txhais tau hais tias koj yeej yog ib tug neeg nyob qab choj tsis muaj vaj muaj tsev, tsoo los mus nyob rau qhov koj muaj vaj muaj tsev, koj los muaj chaw nyob, los muaj tsheb muaj ub muaj no li qhov yus xav tau lawm, muaj nyiaj. Yuav ua tau li cas? Nyob ntawm koj tus kheej na, koj tus kheej. Kuv piav txog kuv zaj dab neeg, kuv tuaj poob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, ces kuv yeej ntsib ntau tsav ntau yam kev nyuaj siab ntxhov plawv los mus rau kev lwj siab lwj ntsws na. Nws ntawm kuv tsis tau ntsib txog txoj kev hais tias tuaj yuav txij yuav nkawm, txij nkawm sib tsim txom los yog tias sib nrauj sib tso los sib foob sib rhuav li cas, tab sis mas yus tuaj ces yus kuj hais tias tsis muaj hmoo los muaj hmoo thiab. Thaum lub sij hawm yus ntsib kev nyuaj ntawd yus xav tias tsis muaj hmoo tab sis mas thaum yus ho dhau los mus li no ces yus kuj xav tias yog yus muaj hmoo na, yus muaj hmoo es yus tuaj mus ntsib rau cov neeg lawv tsis xav li yus xav, lawv tsis coj li yus coj, lawv coj txawv txawv. Koj tuaj mus nyob nrog lawv zoo li tej laus cov lus hais tias, Hmoob cov laus hais lus hais tias thaum nyob deb txog dej txog cawv, thaum nyob ze ces xuas hlua taws hlawv. Qhov no mas muaj tseeb na. Kuv hais kuv xwb, kuv hais kuv tsis tau hais leej twg, tab sis kuv hais kuv kiag xwb. Kuv kheev tuaj ntsib kuv cov neeg txheeb txheeb ze ze ntawm xub ntiag kiag. Ces thaum koj nyob deb los kuj hais ib yam, thaum koj nyob ze nws txawv ib yam lawm. Kuv yog ib tug neeg kuv nyob rau sab ntuj tim ub kuv yeej ua hauj lwm khov thiab, kuv yeej muaj laj muaj kam khov, kuv yeej nrog uas cov neeg txawv teb chaws los ua hauj lwm txiv tog txiv peg thiab, ces kuv thiaj li muaj qhov percent kuv tau tuaj teb chaws no, ces kuv tuaj yooj yim xwb. Tab sis thaum kuv tuaj poob rau teb chaws no, between li thaum 3 mus rau 4 lub xyoo ntawd kuv yeej ntsib kev txom nyem txog qhov tej laus, nej puas hnov tej laus hais tias quaj ntsuag thiab quaj tsis los kua muag na. Kuv kheev quaj ntsuag thiab quaj tsis los kua muag. Lawv cov laus hais tias, lo lus hais tias ntsuag ciaj no, nej kheev hnov lawv hais tias ntsuag ciaj no, tab sis mas kuv muab xav thaum lub sij hawm kuv poob rau lub caij txom nyem ntawd tu tu siab ntawd, ces kuv yeej xav tias kuv yog ntsuag ciaj. Tau kuv tias kuv yog ntsuag ciaj no mas kuv yeej yog ib tug neeg kuv tseem muaj niam muaj txiv os, tab sis kuv ncaim niam ncaim txiv tuaj nyob teb chaws no tuaj ua ntsuag ciaj tiag tiag. Ho lawv ib co lawv ua ntsuag niam txiv tuag ntawd mas kuv xav tias yog kuv no ces kuv muab cov ntawd hu tias ntsuag tuag na, ntsuag tuag ib yam li tias tsis yog nws tuag tab sis mas tej cov laus tuag lawm ces nws yog ntsuag tuag, ho yus mas yog ntsuag ciaj vim tias yus niam yus txiv lawv tseem ciaj tab sis yus ho ua ntsuag na. Ces kuv xav ntawd xwb, kuv tsis paub kuv lo lus hais yog tsis yog, tab sis nej zam txim pub, kuv tsuas lam muab xav li ntawd xwb. Tab sis kuv tuaj ces kuv yeej ntsib kev nyuaj siab ntxhov plawv ntau tsav ntau yam. Tuaj txog tuaj poob teb chaws no ces ncauj lus kuv yeej paub, kuv tsis keej keej heev tab sis mas yus yeej paub li qhov yus siv tau thuaj pais thiab. Tab sis qhov loj tshaj ces thaum lub sij hawm koj tuaj poob tshiab tshiab ntawd ces koj tsis tau ntaub tau ntawv ces cov tib neeg tus saib tau koj los saib tau, tus saib tsis tau los saib tsis tau, swb xeeb tshaj ces kuv yeej ncaj yog tus neeg nws muaj kev kawm, tus neeg nws to taub, tus neeg nws ntse ces nws saib tau koj thiab. Tab sis tus ruam nws saib tsis tau koj na, nws saib tsis tau koj, kuv hais tiag tiag qhov no mas Tsis yog kuv yuav thuam ib co rau ib co, tab sis kuv hais tus uas nws coj li ntawd xwb kom raug rau nws xwb, ho tus coj zoo zoo ces tsis raug rau nej na. Ces kuv tuaj txog tuaj nrog cov tib neeg zoo li ntawd nyob ces lawv txoj kev coj ces lawv coj li cas, lawv coj tau lub siab nqaim nqaim thiab lub siab ti ti. Peb cov kwv tij Hmoob Nplog los yog peb haiv Hmoob nyob rau sab Nplog teb los Thaib teb, Nyab Laj teb los yog Suav teb los xij cov teb chaws txom nyem zog peb tuaj nyob teb chaws no mas hais ncaj ncaj thiab hais tas lus tias peb sib zog khwv os, peb rau rau siab khwv na. Vim rau qhov tias cov peb rau siab khwv vim tias lub teb chaws Amelikas ntawm no mas nws yog ib lub teb chaws vam meej, kev khwv nyiaj tsis hais khwv rau sab txawj ntse, sab ruam, los yog sab nyob hoob kas los yog sab sib dag sib zog ntawd na. Nws yeej khwv tau tag nrho li na, yeej khwv tau tag nrho li. Yog koj nquag ces koj yeej tsis tuag tshaib, ntshe koj ho nkees xwb. Yog koj nkees no mas yeej tsis hais na, tus leej twg nkees ces teb chaws twg los yeej tsis tau noj. Ces thaum kuv tuaj txog teb chaws no ces kuv yeej rau siab khwv li tus ruam xwb, ces khwv li tus ruam siv dag zog tsoo khwv xwb. Tab sis mas kuv tuaj nrog kuv ib co txheeb ze nyob ces rau siab khwv. Thaum ntawd yus tsis muaj ntaub muaj ntawv, yus tseem ntshai ntshai, yus tseem hwm hwm luag, yus tseem muab luag saib rau lub sam xeeb nab thwm luag tias luag yog tus nyob muaj lub vaj lub tsev rau yus nyob, pab yus hlub yus ces yus hwm luag hlub luag, ua lub siab dawb paug qhib lub siab qhia txhua yam, ua txhua yam. Tej nyiaj, hais txog tej nyiaj koj khwv tau los los, yus yog neeg tsis muaj ntaub muaj ntawv ces yus tuaj tshiab tshiab yus khwv tsis tau hais tias zoo li lawv cov nyiaj qaum rooj, koj khwv li cov lawv sau check rau koj los yog hais tias cov nyiaj qaum rooj ntawd yom. Yus mus khwv nyiaj qab rooj nyiaj ntsuab xwb ces khwv tau tsheej pob luaj taub hau los koj yeej tsis tau luag siv. Koj yeej tsis tau luag yuav muab rho nqa fiav suj si rau ub rau no zoo li peb nyob Nplog teb es muaj nyiaj ces ib pob ib pob ntawd na. Tim no ces koj muaj nyiaj ntau li ntawd koj yeej tsis tau luag lam siv tej nom tej tswv pom ces luag yeej yuav nug koj tias koj tau li cas los ces tam no khwv tau nyiaj ntau los ces muab coj los rau yus cov txheeb ze, lawv muaj chaw cia ne, lawv muaj chaw cia rau qhov tias peb tuaj tshiab tshiab ces peb yeej tsis muaj ntaub muaj ntawv ces koj yuav mus xaub ib qho chaw twg cia koj tej nyiaj tej txiaj los koj xaub tsis laiv ua koj tug. Yeej yuav tsum yog koj tsev neeg los yog koj cov neeg ntawd lawv yog cov neeg teb chaws no lawv muaj ntaub muaj ntawv, lawv mus xaub mas thiaj tau xwb ces yus mus xaub yus tsis tau ces thiaj li txiav txim siab tias kuv kuj khwv tau me ntsis nyiaj li no thiab ces muab coj los tso nrog nej li thiab, tso ib qho chaw kom nws puaj phais los yog safety xwb. Thaum twg yuav siv no ces mam li sawv daws mus rho los siv xwb. Tab sis ua neeg nyob koj xav qhov zoo koj ua qhov zoo tej thaum kuj tau phem thiab. Ces yeej qhib siab hlo pab pub hlub thiab, yus yeej hlub lawv, lawv yeej hlub yus thiab, tab sis mas ua neeg nyob tej laus pheej tias pom nyiaj ces tsaus muag. Feem coob na, kuv mas kuv yeej hais tiag tiag, kuv qhov uas experience tiag tiag xwb, kuv qhov real life xwb. Feem coob tib neeg pom nyiaj ces tsaus muag tiag tiag na, hloov siab tau tiag tiag, sib tua tau tiag tiag. Ces from thaum lub sij hawm kuv khwv tau nyiaj ntawd ces thaum koj muaj nyiaj txog 10,000 nce mus rov rau 10 nce xwb ces thaum no kuv hais ncaj ncaj rau nej tias in the future yog hais tias leej twg ib tug twg yog hais tias nej txawm nyob rau lub teb chaws twg los yog hais tias thaj chaw twg los kav liam, yog nej khwv tau ib pob nyiaj ntau lawm, yog koj xav hais tias koj cia rau ib tug neeg twg cia no los tau thiab, tab sis mas koj tsum muaj ib qho mindset hais tias kuv muab rau nws cia lawm ces yog hnub ho tau los kuv yuav, ho tsis tau los kav liam no ces koj mam muab xwb. Yog koj xav hais tias yuav tsum yog muab rau kuv 100% xwb ntag no ces txhob muab lawm na. Qhov no yog qhov experience kuv xav muab share rau nej. Yus khaws tau cas khaws, yus muaj chaw cia qhov twg tsij cia, muaj chaw zais qhov twg los zais, pov rau qhov twg lawm lwb ntawm koj xwb, txhob muab rau lwm tus tuav lawm, lwm tus tuav ces rov los rau koj ces nyuaj na. Yog li no ces thaum lub sij hawm ntawd peb khwv tau nyiaj ntau ntawd ces muab rau cov tib neeg lawv yus ntseeg lawv, yus yeej xav tias lawv hlub yus, yus hlub lawv, ua txhua tsav txhua yam yus, peb cov neeg tuaj tim ub tuaj peb tsis qia dub zog. Kuv tsis paub lwm tus zoo cas tab sis kuv tsis qia dub zog li na, qia dub zog qia dub dej siab dej ntsws qia dub ub no kuv yeej tsis ua li. Tab sis mas thaum tib neeg pom nyiaj lawm qhov muag tsaus tsaus muag tiag tiag ces thaum zoo li no ces kuv khwv tau ib co nyiaj kuv muab tso rau kuv ib tug txheeb ze cia. Ces peb kuj rau rau siab khwv tab sis mas txog qhov kawg ces lawv hais rau yus hais tias, au, koj cov nyiaj cia li tag li no li no li no, ploj li no li no lawm na. Qhia koj ces tias zaum no koj rho, zaum tod koj rho ces tag li no lawm. Ua rau yus yeej poob siab thiab yus yeej cia li ntshai. Ces thaum zoo no ces lawv paub hais tias koj yog ib tug neeg tsis muaj ntaub ntawv, lawv paub tias koj yog ib tug neeg yuav ua tsis tau li cas rau lawv. Koj hais ntau los lawv yuav hais txog sab cai tuaj rau koj lawm xwb. Saum cai saum qaum rooj ces yus txhaum lawm os, ces yus yeej tsis muaj cai nrog luag sib cav dab tsi ces luag hais sib los koj tau yuav sib, luag hais hnyav koj tau yuav hnyav xwb ces ua ib siab so so kua muag xwb. Ces txij ntawd los ces pib muaj teeb meem zuj zus. Ces thaum lawv paub hais tias koj yog ib tug neeg koj muaj peev xwm khwv nyiaj, tiam sis koj yog ib tug neeg koj tsis muaj txoj cai nyob lub teb chaws no, koj txoj cai tsis loj, koj ua tsis tau dab tsi rau luag no ces luag xav siv koj tab sis mas luag tsis xav hlub koj na. Ces kuv ntsib txoj kev no los, kuv ntsib txoj kev no los, ces yeej ua li kuv thiaj hais rau nej zoo yus yog qab choj. Tiag tiag yus tsis yog qab choj tab sis yus lub neej zoo li qab choj dhau los. Tiam sis mas yeej tsis tshuav ntau ntau qhov na, tshuav ntau ntau yam. Yog tham xwb mas tham ib hnub tham tsis tag thiab. Yog tham txog ces lub kua muag yeej yuav los. Tab sis mas zam thiab zam, ua thiab ua dhau los mus lawm ces zoo nkaus li lub sij hawm nws kuj muab txhua tsav txhua yam nws tshem tawm mus tag lawm thiab. Tab sis yog tej thaum yus tseem xav txog los yus yeej tseem tu tu siab thiab, tab sis mas kuj ho yus los txog lub sij hawm no kiag ces ua rau kuv tus kheej ces kuv yeej xav hais tias ua tsaug, ua tsaug rau lub sij hawm thaum ntawd thiab ua tsaug rau cov tib neeg ntawd. Kuv ntseeg tias kuv qhov video no kuv yuav muab tso public os, ces kuv ntseeg tias yeej yuav mus txog rau cov tib neeg ntawd, txawm hais tias mus txog rau nej, nej pom qhov video no los nej txhob nyuaj siab thiab. Kuv xav xa qhov no tuaj ua tsaug rau nej hais tias yav tag dhau los nej tsis txom kuv lub siab lub ntsws, tsis txom kuv tus tib neeg zoo li cas. Yog yuav muab hais lo lus tsis zoo mloog ces nej yeej xav ua kom kuv sawv tsis txhob tau, kom kuv sawv tsis txhob tau ua ib tug neeg nyob rau lub teb chaws no, tab sis mas kuv qhia rau nej, kuv ua nej tsaug txhua tsav txhua yam. Tej teeb meem dhau los ntawd yog tsis muaj nej ces kuv yeej tsis muaj hnub no na. Kuv tsis yuav ua ib qho dab tsi yuav tuaj ua kev chawj kev chim rau nej, tab sis mas kuv qhia rau nej paub hais tias hnub no kuv nyob tau no vim yog muaj nej. Nej ua rau kuv thiaj paub rau siab los pab kuv tus kheej. Kuv hloov kiag ntawm thaum ub kuv nrog nej lawm na, kuv hloov lawm, kuv tsis yog tus qub puag thaum ub es kuv nyo kuv lub taub hau thiab kuv lub nraub qaum rau nej tsuj kuv tas li. Tsis txhais tau tias kuv yuav ua ib tug neeg phem li cas, yuav paub li cas rau nej kuv tsis paub, tab sis mas kuv qhia rau nej hais tias vim yog txoj kev nej qhia kuv li ntawd es kuv thiaj paub los ua kuv hnub no, thiaj los nyob tau kuv li no. Ces kuv qhia rau nej tias txog rau hnub no kuv nyob tau ib yam li nej, kuv yog neeg ib yam li nej lawm, kuv muaj cai ib yam li nej lawm, kuv muaj power ib yam li nej lawm, kuv muaj vaj muaj tsev ib yam nej lawm, kuv muaj tsheb ib yam nej lawm thiab, kuv muaj ntaub muaj ntawv, kuv muaj cai, kuv ua tau ub tau no li nej thiab. Tsis tas ntawd los ntawm nej kiag mas nej tshuav ib co, nej Kuv ntseeg hais tias ntaub ntawv nej twb mus tsis tshua siab thiab, tab sis kuv ces ntaub ntawv kuv yeej mus tsis siab tab sis mas kuv ntseeg hais tias yog peb muaj sij hawm rov qab tau sib ntsib na, kuv yeej xav xav zaum in front rau nej los yog hais tias face to face rau nej, peb sib tham txog kev ua noj ua haus, peb sib tham txog txoj kev txawj ntse kev vam meej lub neej los yav tom ntej, peb sib tham txog txoj kev sib hlub los yav tom ntej. Kuv yeej xav kom peb muaj lub tsam thawj li no tab sis kuj tsis paub tias peb yuav muaj los tsis muaj, tab sis txawm cas los thov nej txhob ntxub kuv, ces kuv tsis ntxub nej na, kuv tsis ntxub nej thiab. Kuv yeej zoo siab thiab ua tsaug txhua tsav txhua yam uas nej tau ua dhau los ntawd. Hnub no kuv muab qhov no faj tseg rau nej li ntawd, peb mam li sib ntsib dua.